Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali ya teman-teman dengan Taufik Rohman Channel. Oke, untuk kesempatan video kali ini saya mau membuat purus ya dengan menggunakan circle meja. Oke, gimana untuk kabar teman-teman semuanya? Tentunya lagi sehat semuanya ya, juga murah untuk rezekinya serta mudah dalam segala urusannya. Oke, untuk teman-teman yang baru saja menemukan channel ini, saya ucapkan selamat bergabung ya, dan jangan lupa ya untuk dukungannya dengan cara subscribe, like, serta komen ya, agar selalu bersemangat ya untuk membuat video-video yang tentunya juga bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Oke, tidak perlu lama-lama, kita lanjut saja ke proses pembuatan purusan ini ya teman-teman.